Lama. Oh, lauk. Iya, bawa Pak. Iya, Pak. Ya, jambal, jambal. Jambal. Banyak guling. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sobat mancing. Jumpa lagi bersama saya Jamal Fishing. Kali ini saya mancing lagi nih bos. Alhamdulillah. Sekarang masih penasaran di spot pasir kole Bahnamin. Hari ini hari Minggu. Kebetulan rakit yang di Lengkop kosong, cuma ada Kang Yayat sama saya. Kebanyakan yang di Jojontor yang sebelah sana. Semoga hari ini saya bisa dapat strike. Oke, yang sudah mampir di channel saya terima kasih, dan yang sudah subscribe terima kasih. Semoga kalian sehat selalu dan dilancarkan rezekinya, amin. Oke, kita lanjut mancing. Itu Kang Yayat lagi ngawur-ngawur dulu biar ikannya kumpul. Oke, kita lanjut mancing. Di sana ada Kang Wawan, kail ajaib tuh, baru datang berdua tadi sama temennya di sana. Anjir, Batur handap boy, lagi luas euy. handap langsung sekaligus. Anjir, bagus strike guys. Bagus guys. Oh, bagus strike guys euy. Tambah aja. Kontennya Ada musik. serok serok guys, lauk anjir, Ada euy. mabret lauk naon ieu, tulung anjir, laukna berat euy, Ah, bodoh ah. laukna berat anjir, naon di kelas lompat ka kolong. Jambal. Jambal kok. Anjir, nila euy, serok guys, serok dong, tulung tulung guys, tolong dong, gak ada yang bantuin. Naon eta? Buntut. Ini buntut dan benangna. Sini sayang.
sayang. Benang buntut guys. Anjay, mantap. Wih. Setrek guys. Ini gila babon. Mantap. Colok ke bibir lah. Yes, mantap guys, tarik lagi guys. Apa ini guys, merah ternyata guys, gede banget. Merah, Lagi guys. kakap merah guys. Ikannya gede banget guys. Babon. Babon guys. Kakap merah guys, lumayan. Lama. Oh, lauk. Iya, bal pak, iya mah, pak, ya Jamal, Jamal, Gambar. kerina, lihat, Mana? lepas, Buat ya mah. oh ya kan nih, payat tuan tuh Iya, Hah? Itu biarkan dulu. tahu, Wah, tadinya kok jauh. tadi salahan gua. Mau kamera. Mana hiup tuh? Yuk, kita yang detikannya. Lengan apa jurit? Kakek dipindahkan. Pegat kan awing ya? Lengan apa jurit? Benang di berean. Aing gagal ah. Jauh, kok dina. Jambal sama. Ini jauh deh. Lihat we kanu ieu. Curug. Tuh. Jauh aja ke kadinya Milik. dan sare Nanti kakek sare ah. Bawa sare. Kakek sare nya. Ini roas jujur bawa kan itu putus guys sama ikan patin. Oke sobat mancing, selamat sore. Kali ini kita akhiri mancing kali ini. Sekarang cuma dapat nila 1 ekor bos. Tadi yang gedenya nggak tahu ikan apa, cuma putus. Mungkin rezekinya hari ini cuma 1 ekor, alhamdulillah. Tidak apa-apa, yang penting kita dapat strike. Semoga di
mancing berikutnya kita dapat lebih banyak. Ini ikan yang tadi saya dapat, 1 ekor nila sama Oscar, 1 ekor ikan nila sama ikan Oscar. Lumayan nih, agak gede, bisa buat dibakar nih. Alhamdulillah.